«Заманан косташ» цӀе йолу жайна, дийцарш. Яздархо Елсаев Ӏаламат, дӀаяздинарг Ильясханов СаӀид, дӀаешнарш Нагаев Ӏаднан, Нагаева Хьава. Нохчалла. Ишколехь тийна дара. Бераш а, хьехархой а цӀа баханера. Цул тӀаьхьа шай-шай классаш цӀанйина, Ӏуьйранна цӀе лато кийча хирг аьлла, кхидичка дуьллуш пеш кечйина техничкаш дӀабаханера. Хехь волу воккха стаг ша висира. ГӀийла шен суьлхьа а хьовзош Ӏаш волу иза волу-волуш дагалецамашка велира. Цкъа стигалара бутт санна яккха хуьлура цуьнан хено охана дина юьхь. Цкъацкъа баттах хьаьрча марха санна кхулара. ХӀинцачул нийса 40 шо хьалха тховсалерчух терра хаза суьйре яра Мартан-чохь. Хезаш вата-пхьондар а, тухуш тӀараш а, кегийчу нехан хорстой а, «Хьовзе, хьаша ю хьуна, йоӀ дика йолу», бохуш детта маьхьарий а дара. Наггахь топ а йолура. И дерриг а хезаш, дог ловза лелхаш, цига ваха дагахь кечвелла, иштта меттиг езаш волу уьста биъ вара. 30 шарера валаза стаг вара иза хӀетахь. Зуда ялийна чу вирзина а яцара дукха хан. Тховса иза ловзарга ваха кечвеш гонаха хьийзара хӀусамнана. «Ледар ма Ӏелахь, со тховса жима нускал далош ван тарло хьуна», — забар йира стага. «Хазниг лахалахь», — иштта забарца дуьхьал жоп делира ирсах лепачу зудчо. «Ирчаниг товр яц хьо санна волчу къонахчуьнца». «Хазниг ялор ю, ирчаниг йолуш яра сан». Церан къамел юкъах а доккхуша, цхьа ша-тайпа даге ов тухуш топ елира. Стенна делахь а, топ йолуш цкъа а шайна хезна доцуш санна, синтем байна хьевзира и шиъ. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале кхеран керта цхьа жима стаг иккхира. Воьхна вара иза. Ловзаргахь ларамаза стаг вийна ша вогӀийла хаийтара хьешо. ХӀора дош хала долура цуьнан багара. Уьста биса сихо йира иза дехьа чохь къайлаваккха. Хье ца луш тӀаьххье чӀирхой а схьакхечира. Дера ков детта хезча кхийтира уьста би цунах. Топ схьаийцира уьста биса, ша сихвелла къевлинчу кевнан гӀуй баккха уьйтӀа волуш. «Вай ваша вийнарг хьо волчохь ву ма боху». Кху йоьхна еанчу буса уьста бина кетӀа баьхкинарш нанас дена бина вежарий хиллера. Тахана холчохь оьгӀазе а бара уьш. ВоккхагӀа волу уьстагӀ биъ холчу хӀоьттира, дегнаш Ӏовжийна лаьтташ шен кегийчу вежаршна юккъехь шайна цхьа ваша ца вайча. Кхелхинчун дерриг а дахар хьевзира воккхах волчу вешин эсехь. Дагах леттачу лазамечу цӀеро кегайора ойланаш. Амма майраллица а, доьналлица а нахе шен дика цӀе яккхийтина волу уьста би тховса сиха вацара. «Со волчохь верг хьаша ву», — жоп делира уьста бис вежаршна. «Уьста би чу дитахьа тхо», — собарх боха герга бара кегийнарш. Уьста бис тоьпан юьхьиг тӀе а ерзош, аз стам дира. «Вай керта гӀо деана тахана, амма шу сихалахь, юьхьӀаьржо а йогӀур ю», — элира цо. «Юхадовла, дӀадуьлу тезетан кечам бен. ЧӀир эца вай миччу хенахь а кхуьур ду». Шарал яхъелла буьйса хьаша ларвеш, топ буйнахь, неӀ сагӀехь яьккхира уьста бис. Керта воьссинчун хьошалла дан а хьаьжира хӀусамда а, лелларг хууш йоцу хӀусамнана а. Амма хьаша рицкъанах ца кхийтара, я набаран суй ца бира цо. Холчохь вара иза. Шегахь дерг цунна тосадаларх ларлуш, хиллачунна тӀе кхин а сов син ницкъ хилла хӀусамда а вара. Са даьржачу хенахь, ваша вийначу хьешаца дина жамаӀат ламаз доӀанца дерзош, доггах Деле дехар дира уьста бис. Шен дин а кечбина, юьртах ара а ваьлла, цу динахь хьаша дӀахьажийра цо. Цул тӀаьхьа сихонца тезета юхавирзира иза. ТӀаьхьо дехаре баьхкинчу нехан юьхь еш, Дела шен дуьхьа ларамаза шайн ваша вийнарг чӀирах хьалхавитара вежарша. 40 шо кхаьчнера тахана и болх лелла. Дерриг а карладаьлла Ӏачу воккхачу стеган бӀаьргах хи делира. И цхьаьна гарна кхоьруш, естачу гӀишло чухула дӀасахьа хьаьжира уьста би. «АлхьамдулиллахӀ, Дела, хьуна бу-кх хастам», — суьлхьа хьовзочуьра а сацийна, Ӏуьйра ламазан кечам бан вуьйлура воккха стаг.